Wy'n dod o Lydaw o'r wreiddiol. Mae mam yn Gymraes, a dad yn Llydawr, a beth sy'n fyw yn Brest yn Llydaw tan o fi'n 9, a wedyn symud i Cwmrymni i lle o'r enw Penpeder Heol, pentref, glo. Katell Keineg. Mae cynnwys traddodiadol wedi cael amser hir i gael ei greu, achos maen nhw'n cael ei newid wrth bod y flynyddoedd yn mynd ymlaen, felly maen nhw'n rili yn howned, chymod. Maen nhw... lot o grefft ynddyn nhw, ond mae'n crefft cymunedol, rili, achos mae'n crefft sydd wedi... nag un person, rili, sydd wedi sgwennu nhw. Wedi dewis ym Mhont y Pridd mewn nghariad. Nes i glywed yn gyntaf ar album Isdeitlau, hen ffordd Gymraeg o fyw, ac roeddwn ni'n clywed roeddwn ni yn yr ysgol just tu fas i Pont y Pridd yn Rhydfelen, ac oedd e'n neis clywed can traddodiadol oedd e ar am fy ardal i, chymod, ac roeddwn ni arfer, mae'n can ramantaidd, ac roeddwn ni arfer meddwl, chymod, fferm wrth yr taf, chymod. Ac roeddwn ni'n hoffi fersiwn Isdeitlau yn fawr iawn, ac wastad wedi eisiau ei chanu yn arwy wedi. Ac wedi trio chwibanu'r gitar solo Isdeitlau, gan bod fi ddim yn gallu chwarae'r solo, ond dyma fy homage iddyn nhw. Ym Mhont y Pridd mewn nghariad, ym Mhont y Pridd mewn mwriad, ym Mhont y Pridd mae bachgen glawn, yw gael o flaen y ffeithiol. Helai heddiw un swllt, ni helai fori dau swllt, a chyn y collau ma befan, mi driai am y dri swllt. Glywais lawer can môr, mi welais lawer bwriad, mi welais lawer bachgen glan, ond neb mor lan anghariad. Ffwrnes gerdd mae gen i